yung peso sa halaga. At magpakabsit makiinuman, kingapunan, kailangan ning pabanuang sweldo, ning meto nga talapagobra. At ikami naman, O Diyos, king malatiman o maragulming pamagkulang, maging kasangkapa na kami, ning pangalaganap, ning karalumduman, ning korupsyon. King pamanabot lagay, karing fixer at karing police traffic. King pangalaganap at pamakikalat, king kalaraman at peking balita. King pamananggap donasyon, iba't karing korap at mapanabuso. King pamanayimik mi, busal ning kayalan mustisyo. Pauli namo ning kuswelo king biye. Patawaran mo kami, O Ginoo. Uling pepaboren ming magari, ing deukan, king kaya kaming lipunan. Itamongan po, pakaluluan mo kami, O Diyos, uli na ning alang kupas, alugod mo. Lulumod na kami, O Ginoo, ding kalamidad, albug, ayun, silab, bagyo, dapat may git pakareti, ring mismong sugat, agewaring sarili, ming gamat. Ding iskandalong pamanyingit, king budget, amapanako, karing pakakalulu, karing pondo, para karing healthcare da, pamagaral, at ikasaplalara. Ding proyektong eusto kulang-kulang, makatud da sukad a materialis a pangagawa. Amana ko kaya kami king tunay panyulong. Ding pamilyang politiko, political dynasties, nabalamu, ilaring bayong Panginoon at ikami ring kasamakda. Apapanatili king bansa, king kalukan at kalokuan at manalig na nanamu king ayuda. Meto nga bansang masaplala sana king buwis, dapat mapipirait no king pamangolektada at magagamit matulid. Itamongan po, nung ingbalayan kong magdalo, king lagyuko, magpakumbabayo, at manalangin, at magdulap miras king harapan mo, at painggulot iyo king kayang dewakan. Ako mismo makiramdam ko iba't banwa, at patawaran ko ing kayang kasalanan, at pakayapan ke ing kayang labwad, pakayapan me ing bansami, O Ginoo. Amen. Luklukta na po. Pasibayo po, mayapayabak po, kaya katamungan kaluguran kong kapatad kang Kristo. Mititipuntamong yaning kapag masusyaning banala Eucharistiya, kapamilatan daring panalangin at kanto, makyabe tamo king balang metong, ban agawa tayang makabaldugan iting kapag masusyan. Yabe tala ka ring panalangin tamo, ding kapasalamatan, daring barangay San Miguel, Arlene Isguera and family, June Faye C.J. Ganya, Nestor Gloria Sarmiento and family, Ronald Mara Bacani and family, Charmaine Kabungkal and family, Gonzales family, J.P. Gonzales and family, Reynaldo Lasatin and family, Jeline Maniego and family, Remedios Maniago and family, Lydia Pineda and family, Alex Tiki and family, Bert Macabali, Monico Mercy de Leon and family, Mayor Roding Gonzales and family, Baby Dan Lising family, Joel Jengintu, para king wedding anniversary da, Jamaica Chodoro for passing the board exam, Henry Josie Sampang and family, Jimmy Magtira and family, Adeline and Princess Glessy Nicole de Guzman, Jack Maniti and family, Edgar Yumul and family, Rodolfo Gomez and family, Lisa Baluyot and family, Edwin Marisa Gonzales and family, Arsenia Sunga and family, Aina Paul Cordoba and family, Erwin Manalo, Emilio Macaraig and family, Danilo Bella Jr. and family,
Dylan Gorospe and family. Bonglo Sampang and family. Angeles Espino Carter family. Nel Cel Gomez and family. Jolina Benny Lozano and family. Beth Gomez and family. Bianca Ann Luis Marquez. Merly Macabali and family. Fernan Jenny Gomez and family. Evelyn Gomez and family. Arwin Macabali and family. Ren Rainier Aima Franco and family. At para ka ring personal intentions, Eligold Gorospe, Asuncion UC, Lani Alegra, Raymond Jonalyn Pascual, Delia Lising, Jordan Jerome Lising, Jesse Gintu, Justin Kiambao, Christine Esguera Ostil and family for safe travel, Billy Maniti, Jobit Between, Justin Michael Between, Akio Levi Dionisio, Abby Dizon, Hans Henrik and Carla May Maniti, LJ Tayag, Shiai Rapi Soleta, Juliet Tayag, Arnold Catherine Maniti and family, Francisca Garcia, Alain Paul Rivera, karing mag-birthday, John Gabriel Bella, Nelia Vergara, Roseanne Malyari, Jedalyn Mamangon, Aisa Pineda, Remio Mamangon, Jonard Kyle Henson, Richardson Henson, Nick Mercy Supan, Edwin Macabali. At karing sablang kaladwa, lalong-lalo na, Yelisa Onofre, Enrico Yumul, Eleuterio Lutgarda, Leoncio, Lauriana Isguera, Rene Martin Bautista, Hector Lacandola, Lucita David, Rosemay B. Gutierrez, Nomeriano Ronald Manulit, Oscar Senior Maniago, Ligaya Ibe, Macario Oliva Eduardo, Lazaro, Wilfredo, Alex, Marigold Pineda, Elizar Eslabra, Narciso Eriego, Azir Tiki, Mark Christian Macabali, Romeo Ordonez, Conrado Vergara, Manuel Gomez, Sabas Lolita Reynaldo Holanda, Angelo Malyari, Avelina Manalo, Andres Gloria Angelito Chodoro, Ting Marie Yumul, Elita Gomez, Diosdado Sikat, Carolina Sikat, Antonio Leonicia Atienza, Atilano Olivia Jesus Atienza, Cesar Malyari, Gaudencio Senior Sunga, Sarsi Cesar Apumpisi Vital, Carlito Erlinia Maniti, Felix and Brian Espino, Kenneth Cruzado, Primitiva Rupo Macaraig Sr., Rupo Macaraig Jr., Marciano Gomez, Nestor and J. R. Mamangon, Circe Sampang, June Julian Sampang, Francisca Sampang, Primo Bondok, Francisco Tayag, Cecilio Sr., Teresita Angeles, Cecilio Jr., Nancy Angeles, Arnel Gomez, Rafael Adawag Sr., Jonathan Alejandro Gomez, Diosdado Juanita Gomez, Yusfakio Carlota Emmanuel Tayag, Ignacio Pilipinas Noel Macabali, Reinerio Llanera, Bonifacio Leticia Robinson Emelito Tonggol, Ernesto Franco Jr. and Sr., Robert Maniego, Simeon Conchita Maniego, Maximino Gomez, Pedro Sibug, Eusebio Erning Magno Gaza, Marcin Castro, Angel Soleta, Celerina Candido Pamintuan, Aurelia Faustina Gaza, Demetria Felisa Isidro Sibug, Reynaldo Cristina Pamintuan, Francisco Andrea Policarpio, and June Jesus Tayag, Ricardo Tayag, Pabling Isguera, Diana Pasita Magtira, Chodulo Angeles, Marcial Melania Armando, Jane Lazaro, Juanita, Juana, Benancio, Juan, Susan, Irineo, Piding, Pascual, Maria, Crispin, Saturnino,
Timoteo, Luceria, Pedro, Victor, Macabali, Purita, Cristino Senior Ganya, Lucas Remia Rojas, Victoria Balnisno, Shiri Bukad, Annabel Ganya, Virgie Villegas, Marcelino Caridad, Proceso, Sinproso, Florentina, Aurora Tayag, Orlando Felisa Tayag, Danilo Jose Domingo Sampang, Rafael Adawag Sr., Arnel Gomez, Salvador Gomez, Roberto de Guzman, Peter Castro, Maylin Joel Calma, Lorenz Manuel, Andres Fidela Tayag, Milagros Brigido Tayag, Maximo Maria Tayag, Jose Lorenzo Carmelita Apollo Bondok, Adelaida Florencio Pedro Pelang, Lazaro Mario Gloria Reyes, Susing Supan, Susing Melody Manabat, Roberto Abelilla, Ricardo Gomez, Rubelin Inot, Fernando Boyeno, John Clyde Day, Bienvenido Sr., Marcela Talagtag, Estela Apong Lady Gomez, Grace Maniti, Saturnino Corazon Gomez, Jesus Teresita Sampang, Raymond de la Cruz, Zoila Rosal, Amelia Villarica, Daniel Bes Ayayay, George Canasa, Arlene Galang, Romeo Ordonez, Conrado Freddy, Victoria Lazaro Vergara, Moises Ordonez Sr., Gloria Yumul, Ricardo Cabral, Nida Espino, Celi Juan, Jose Sr. Junior Magtira, Dominga Jerry Magtira, Nicolas Juanita Kunan, Maria Janet Magtira, Rosalina Sampang, Adelaida Malonzo, Ernesto Adelaida Panlillo, Lamberto Gabriel Gomez, Brigido Dominga Basilio, Pablo Biray, Ludogaria Biray, Bienvenido Jimenez, Andres Chodoro, Fausto Virginia Payumo, Alfonso Nestor Kayanan, Victor Kayanan, Benito Juana Kayanan, Felisa Perez, Petronilo Anita Yumul, Francisca Enrique, Rebecca Adelaida Mamangon, Juan Ines, Andres Aguas, Roque Angelo, Francisca Eugenio Mamangon, Remelda Ignacio, Aliandrino Malyari, Nemilia Abigail Malyari, Kenneth Woodard, Narciso Tayag, Candelaria Tayag, Andres Gloria Angelito Mirna Remedios, Isidro, Faustino Honorato, Cipriano Chodoro, Zoilo Marta Intal, Normando Encarnacion Intal, Cleotilde, Fidela Cristina Gomez, Ronaldo Urbano Ibe, Rosela Pedro Jr. Gamboa, Maria Laureano Victoria, Belen Pablo Romeo Jimenez, Casimira Canlas, Leonido Sr., Francisca Gomez, Florencio Rodrigo Ruperto, Ricardo Lolita, at ding sablang kaladuo, King Purgatorio. Abe-abe tamo po ngening mamugya kang Kristo, kapamila taning kayang pari, at makyabe king pamagkanto, king pamuklat adalit, talakad tamo po.
Kaniting misa, ganakantala at ipanalangin, ding sablang manimuna, king kaya katamong gobyerno at king Santa Iglesia, at karing kaya katamong komunidad, manano na sanang sumuyula, kalupa, ning kasuywan at pigkalub ng Jesus, ing Kristong Ari. Ipanalangin tamo naman, ingalangangang kapaynawan, para karing maldang kaladwa, agaganakan tamo, kaya kabaning bulana ning Nobyembre. Anting meto nga pamilya ning Diyos, may tipon tamo, king lagyo na ning igpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. In grasya't kapayapaan ng Ginoo, parating mantabi kaya kayo. At keko antimurin. Miti puntamo, baan pagmasusyan tayo, ing maulang kapiesta ng Kristong Ari, ing Ari ning Meto Sikluban. Si Siyantala ngayon rin kaya katamong kasalanan, lalong-lalo na, karing penandita inunatala din kaya katamong sarili, at akalingwan tala rin kaya katang kaparang tao. Mawad ang pakalulu, bata mong maging karapat dapat pagbasusi, karing banal na misteryo. Aminan ko, King Diyos, ama pamakalulu, At kaya kayo kapatad, ing may kasala kong bina, king pamisi pa mga mano, ampon pamanyapat king marok. At king pamagtamad kong gawa, king maya pasukat ko sanang depat. Kasalanan ko, kasalanan kong mabayat. Ulinita ipaniga po ko kang nuna Maryang kapilan man birhen, karing sablang anghel ampon banal. At kaya kayo kapatad, ngipanalangin niyo ko, King Diyos, aginuta mo. ing Diyos alubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katamongan sana, king biye alang angga. Amen.
Manalangin tamo, banding hanggang balaya ng Diyos, migit lang maging kawangis ng Kristong kekeng ari. O Diyos ay paming malugod king tao, pakilala me kami ing kekeng ari kang Jesus, makakoronang suksuk at makatrono king metong akrus. Daptan mong pilinan ming kayabena ing lugod anting bukod ming sikanan at ing mapakumbabang kasuywan anting bukod ming degulan. Manano na sanang iti ing maging dalan ning panyulong ning kayang kayarian busalmi. Ang gaking tayran mo kami painturo king alangkupas mong ligaya. Idiadwan mi king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyempon magari kambemo at ning banal na Espiritu, Diyos, manggaman king alang-angga. Amen. King mit mong kasalpantayanan at malala makapanaligan, makiramdam tamo pong ini, karingamano ning Diyos. Pamamasang iba't king kadwa ng librong Samuel. King panahon na ito, pintalandering sablang tribu ng Israel, i David, karin king Ebro, at ngara Keyo. Laman mo kami at daya. Ika ing menimuno king Israel, king sabla ng pamikalaban, kanita, Saul yaing kaya kaming ngari. Nga nakya kaning Diyos, David, ika ing magpastol, king balen kong Israel, at ika ing manimuna karela. Inyang pintalande ring sablang manimuna, ning Israel, iyaring David, king Hebron, at arapan ning Ginu, ginawayang metong akasunduan karela i David. Linyan deng laruy David at yo ing meging ngari ning mabilog ay Israel. Ing amano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. ing pakibatamu, mesaya ko inyang sinabira kanako. Tara, muntatamu king balen na ning Ginoo. Mesaya ko inyang sinabira kanako, tara muntatamu king balening Ginoo. Mesaya ko inyang sinabira kanako. Tara, muntatamu king balen na ning Ginoo. At ngeni atsyuta na makatalakad kilub ting pasbul ning Jerusalem. Mesaya ko inyang sinabira kanako, tara muntatamu king balening Ginoo. Iting Jerusalem, kanayon ng tangalan, kasanting na, kaayos na, king pangalarin na. Karin, pupuntala ring dayi ning Israel. Mesaya ko inyang sinabira kanako, tara muntatamu king balena ning Ginoo. Ban pasalamat king Ginoo, antimo ing inutos na. Karin, di nga rin ng Israel, magluklukan la. Ban mo ko karing-karelang sasakupan. Mesaya ko inyang sinabira kanako, tara muntatamu king balena ning Ginoo. Pakiramdaman tayo po ngeni ing kaduwang pamamasa. Pamamasang iba't, king sulat ng San Pablo, Karingtao, Colosa. Pasalamat tamong mitmong tula, king ipa. Uling gewa na kayong karapat dapat, makiyanib karing santo, at kaya bera, magmana king sala. Pablas ang linigtas na katamo, king upayaning karalumduman, at linipat na katamo, king kayaryaning anak ng pakamalan, amat mitimawa kaya katamo. Nga nawari ding kasalanan tamo,
mipatawaran lo. I Kristo ya ing larawanan ng Diyos, mayayakit, at ya ing pekapanganeno ning meto lelangan. King kapamilatano, lelangano ning Diyos, ing sablang bage aatsubanwo at ketiking yatu. Ing sablang mayayakit at mayayakit. Pati na ing kayupayan espiritual, ding ginu, ding pamuntok at ding upaya. Ing sabla-sabla, melalangan, king kapamilatana, at para keyo. Bayo melalang ing nanu paman, ya at sune at piyagum na ing sablang bage. Ya ing buntok na ning iglesia, akeyang katawan. Antina ning ya ing panibatan ning be, ning katawan, ya naman ing pangane, karing sablang mi pasublyan mie, banya ing maging mumo ng dili, king sablang bage. Ing Diyos mismo, biryano, king ing mabilog ng kadyosan, manatili king anak. King kapamilatanan ning anak, tinggap nening Diyos, king sarili na ing meto sikluban. Tinatag na ning Diyos ing kapayapan, king kapamilatanan ning kayang anak, ami paku king krus. Uli na nito, ikwa ng abalik ning Diyos, king sarili na, ing sablang bage, maging ing ketiking yatu, at maging ing karin banwa. Ingamano ning Gino. Salamat King Diyos, talakad tamo po ngeni ban parangalan ing mayop a balita. Nuanyo ing magmana king kayaryan ng David ay patamu. Nuanyo ing daratang king lagyo na ning Ginoo. Kaluguran kong kapatad, ing ginuman tabeyo, ke kayo. At keko antimurin, Pamamasa king mayap abalita, agpangkang San Lucas. ligaya keko o Ginoo. Makatalakad laring tao ka rin at manalbela, kabang pituyatuyare ding makatwada ring Hudyo, ngara. Linigtas na laring aliwa, paborenyong iligtas na ngeni, ingke ang sarili, nung yapin ing Kristo, ing pinili na ning Diyos. Pituyatuyarya naman ding sundalus, lepitan de at alukan maslab aalak, ngara. Nung ikapin ing ari daring Hudyo, iligtas mo ing kekang sarili. Dete nga manu, makasulat la king kabuntukana. Iti ya ing ari daring Hudyo. Piglibak niya naman ning metong karing kriminal akayabe ng makabitin. Ngana, aliwawari ikaing Kristo, iligtas mo ing kekang sarili, at pati na ikami.
Dapot sa biyanane ning metong ing kayabe ng ana. Alana kang takot king Diyos, ing parusang tinggap mo kapareho namo ning kaya. Matulid para kekata ing magdusang antikaniti, uli ning depat tang marawak. Dapot ing taong iti, alayang bitasang depat marawak. At kaibat, sinabi na kang Jesus, Jesus, ganakan ko sana, potang lungub na ka, kingke kang kayarian. At nga nang meki bat Jesus kaya, ing katutuan, sasabihan ko keka, ngeni mo rin, akaya bera ka, king paraiso. Kaluguran kong kapatad, ing maya pabalita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian kay o Kristo, lukluk tamo po at pakiramdaman tayong humilyo. Kapiesta na po ning Kristo ang aring ngeni. Buri ng sabihan, mapupusne ing kakatamong liturgical year. At nang tutuking Domingo, bagumpisata na naman king meto nga bayong banwa ning pamanyamba, kapamilata na ning pamagmasusita mo, king mumunang Domingo na ning Adbiento. Ing Adbiento, iyapi ning panauning panyatang, ing panauning kapanayan. Kabang pagmasusyan tayo, ing kapiesta na ning Kristo ng Ari, adwalang larawan deng akakita mo king sanktuaryo. Ing mumuna, itang ketababo, Kristong makapaku king krus. Ing kadwa, iyapi ni Kristong makalukluk king trono. Nano ka rin ing gamitan tamo. Sasabihan ng Ebanghelyo, Kristong makapaku king krus. Bayuya dinukluk king marangala trono, ing mumuna ng trono, yaing krus, apesari ning kayang kasuyuan at katapatan king kaburyana ning Diyos. At kabang makapakuya king krus, pituya-tuyade kanu Jesus, ding makatwaning balen, ding sundalos, at ining kriminal akayabe ng makapaku king krus. Metong lamo sasabihan kayo, iligtas me ing sarili mo. Save yourself. Ang giyang kaya katamo sasabihan daini, lalong-lalo na potang akakalingwan tana ing sarili tamo. Potang masyado tamong makapokus kayang pamaglingon, pamanyaw, pamagsilbi ka ring aliwa. Potang akakitdang akakalingwan tane at etane pakisip at bisa sakripisyo ne ing kaya katamong sarili. Sabihan da kaya katamo, lingunan me ing sarili mo. Eme paboren ing sarili mo. Sikasuan me ing sarili mo. Emungan babye ing ega na gana, bitagan ka para king sarili mo. King matulid na sabi, protektan me, iligtas me ing sarili mo. O yan mo naman po ing kukulisak da, ding taong may katangal, kang Jesus, ang makapaku at mamamate king krus. Ding makatwa da ring Hudyo, pituya-tuyare nganang San Lucas. Linigtas na ring aliwa, paborenyong iligtas ng eni ing sarili na, nung yapin niya ing Kristo, ing pinili ning Diyos. Nung tunay ang mayupaya, kailangan tang akit, nung agyuneng iligtas ing sarili na. Ding sundalos naman, ngara kaya, nung ikapin ing ari na ring Hudyo, iligtas mo ing kekang sarili. What are you in power for? O ba't mo gamitan ing kekang sikanan, ing kekang upaya, ing kekang impluensya? Baan miligtas ka kaniting makarine kamatayan? Ing metong naman, akayabe ng makapaku king krus,
Meto nga kriminal at mapanako, kitnane. Aliwawari ika ing Kristo, iligtas mo ing sarili mo, pati na ikami. Kaluguran kong kapatad, oita ing pamisip ning taong makayato, iligtas mo ing sarili mo. Pakiisip mo ing sarili mo. Eme kakalingwan ing sarili mo. Luguran me ing sarili mo. Ingatan me ing sarili mo. Self-preservation ing austa mo po kanita. Lingunan me pa mo ing sarili mo, bayo mo lingunan deng aliwa. Secure me pa mo ing sarili mo. Pakasiguraduan mo ing masalese kabili at eka mipahamak. Pamilmi mo ne ing sarili mo. Itang parakeka, mo kakalingwan. Halimbawa, mitulduan kang mamye ayuda. Mo ngan babiye ka rin haliwa. Mitagan ka namang parakeka. O mangailangan ka naman ikang tibura ng mayor o kaya i-congressman. Ban kanita manintun, beneficiaries king kayang scholarship program. Yabe mo na kayang listahan ng bunso mo. Mangailangan ka naman Papanintunan da kang kakalulong dili king parokya. Yabe mo no ding kamag-anak mo. Kalulula naman. Makanyan ing sasabihan daring taong makapaligid kang Jesus. Kabang makapakuya at mamamate king krus. Kaya mong linigtas pigsilbian selese bili ding aliwa. Mo naman pabore ning sarili mo. Iligtas mo ing sarili mo. Dapat ing Ginoong Jesus, inuna na ing sarili na, linigtas na ing sarili na, ginawayang paralan, ban milisyaya, king makarime, king makarine, at karumaldumal akamatayan, king cross, ing pakibat aliya. Ena linigtas ing sarili na. Nune, pekiramdaman na pa, at pigbigyan, ing pakisabi ng mayap, ning metong akriminal, inisi, king kayang kasalanan. Jesus, potasan ng datang na ing pamagari mo, mo ko kakalingwan, ganakan mo ko. Nanong pekibat na, nga na, pakatandanan mo, ngeni mo rin, akayabera ka, king paraiso. Today, you will be with me in paradise. Imbes na lingunan ng sarili na, linigtas ne at delane king maayos, masalese, manawa, at mas payapang kabilian ing mapanako. Bakit? O ba't linigtas ing sarili na? Linigtas ne po ing mapanako ang ganaking katataulian. Para kasi kang Jesus, ligtas ne. Bakit? O ba't ligtas ne? Uling ing ninumang mililigtas, miyuyuna karing parang tao, ligtas ne. At tune kaya ing Diyos, mayayakit ne kaya ing apong Ginu. At tune king apong Ginu. Kaya bene karing pagarianan ng Diyos, ing taong makasadyang mga lingwan at mate king kayang sarili. At tune king kayarian ng Diyos, uling sa slagne, mayayakit ne king kayang pangataw, ing lupa na ning apong Ginu. Sana makanyan la din kay katamong leader. Leader king gobyerno, leader king Santa Iglesia, at leader
karing kakatamong komunidad. Sa slagyasana karela, ing lupa ning Diyos, uling aliwa ing sarili dang kapakanan, yang karelang pakibalak, nune ing tune makakayap, karing taong pengakwanan dang pagsilbian. Aga nakakepo itang meto nga pari malambat mi destino king seminaryo, meging profesor miya po at formator. Kaya rin na po ning maigit 19 years pangadestino king seminaryo, di rin ang depong parokya. Itang parokyang Binyeda kaya, masanting yang parokya. Di sana ka rin, at inyang utang ing parokya. Inggewa na, binayad na yung utang ning parokya. Iba't ka rin kolekta. At kaibat, yakinawang paradake na. Ing kukwana na mo, pamangan, halimbawa mo, uling mahilig yung mag-text kanita, kareng kayang homilis, share na laki kami, halimbawa mo, nga na, load, nga na, 500, ikabit na king kwenta. Bisan po, itang magluto na, may sakit ya, diri na ning pera, nga na, medical assistance, kang paning, nga na, aruin niyang ikit na rin kayang magluto yung kwenta, kiyak na. Bisan naman natin niyang didinan aginaldo, gloria nga na, pati yan, Father, nga da, kakabit mo kayang kwenta, natural nga nang makanyan, kasi pera noning parokya din. At niya pong makoya, di nang dem pabakal, eno kingwa. Puling, balo na, kailangan noning parokya. Kaluguran kong kapatad, ining taong ini, napekisip, napekibalak, ing tumwaya, ing magretiro ya, ing alayang tipon, ing kayang pamagretiro. Ing pekisip na, ing ikakayap na, ning kayang parokyang likuan. Kaluguran kong kapatad, ing taong ini, ligtas ne. Uling, mayayakit ne kayo, ing lupa na, ning apong Gino. Potang manugali tamong Diyos, potang manugali tamong mayap, at aliwa ing kakatamong sarili, ing kakatamong paninasan, nune ing makakayap, karing aliwa, malambat tanang ligtas, uling kayabetana, karing pagaryana ning Diyos. Ipasyagta mo yung kakatamong kasalpantayanan. Itamongan po, sasalpantaya ko, King Diyos, ipang lubos mayupaya, linalang king banwa ampon yato, at kang Yeso Kristong anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagliking upaya ning banalay Espiritu, may bayit kang Nuana Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, may pako king krus mete at mikutkut, tini paya karing mete, king katlong aldo sinubliyang mebye, pepayta siya banwa makalukluk wananing Diyos ipang lubos mayupaya. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabye ampon mga mate. Sasalpantaya ku king banalay Espiritu, king banala kapulungan katolika, king pamisamakding banal, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang miering mete, at king biela nanggo. Amen. kapatad, manalangin tamo kang Kristong kay katamong ari, ban mamahalaya karing sablang tao, kapamilataning upaya ning kayang lugod. King balang kayadwanan nga tamong manalangin. Gino, datang ke kami ing kayarian mo. Ulitan tayo po. Gino, datang ke kaming kayarian mo. I Kristo di natangyo, anting talapagligtas ding sabla. Ban ing kayariano, datangyo karing melili, king dalan, papunta king Diyos, at karing kaparang tao, manalangin ta king Gino. I Kristo pikasundune ing banwa at ing yato, ban ing kayariano, datangyo, kapamilataning kapayapan, busal ding bansa, manalangin ta king Gino.
I Kristo yaying buntok ning iglesia, baning kayaryana datang yo, kapamilataning pamisan metong dinganggang Kristiyano, manalangin taking Ginoo. I Kristo misadyayang lugal king kayang kayaryan, para karing palpikasala, karing kalulu, ring daralan kasakitan, baning kayaryana, sumulong ya busal ding mayna, at ding alang siwala king kekatang panawon, manalangin taking Ginoo. I Kristo yaying minunang mibangon ibat king kamatayan, baning kayaryana datang yang kayabe ning kayang ligayo, karing pakamalan tamong may ngayang unabye, manalangin taking Ginoo. Tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan tamungan. Yulino sana king kayaryanang maligayo ring kapatad tamong may ngayang unabye, at ipagkalam na sana ing kapag nasandaring pamisa. Ipanalangin talaking Ginoo. Ginoo, datang na sa imperian. Ngeni adwan tamo po yung sarili tang kapagnasan. O Ginoong Yesus, gawan mo keng balayan talayatad, king pali, ning kekang katuliran at lugod, king balang metong ketiking yatu, baning kairyan mo, dagul ya busal mi, ngenit manggaman king alang angga. Amen. Kabang daraon tayong sarili tamo king kapamilataning tinapi at alak, ikanta tayang ngening dalit karing pamagdalo, karingayin.
Manalangin kayo, kaluguran kong kapatad, baning kakuting kaya kayong daon, matampang matanggap, arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapane, saning Ginoo iting daon karing gamat mo, king kapuriyan po ni kaligaya ning lagyuna, king kasaplalata mo at ning mabinog ng banal a kapulungan. O Ginoo darawon miya keka ing sakripisyo, akapamilatana, pakikasundune ning anak mo ing meto ketawan. Pagdalane sanang pamisan metong at kapayapan ing mabilugayato. Idiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabeya kekayo. At keka antimurin, Itasyo laring pusuyo. makatas na laking Ginoo. Pasalamatan tayo ing Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tuneping karapat dapat ampon matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoig pa Diyos king alanganggat lubos mayupaya. Tilduan meng talapagdaon ning meto yatu ing kekanganak aginuring sabla. Dinyan me king laro ning kaligayan tanda ning alang kapupusan mong pamangilalakeya. King gimpanan ng pamagdaon king krus, ya ing dalise talapag-ugne, ya ing ginanap king kaligtasan mi, ya ing sinakop king meto yatu. King pamagari na king sabla, pepakilala na ing tapat mong karangalan, ban ay biena ing biemo. Karing sabla at layon ayam pangne, keka ing kayarian alang kapupusan. Kayarianing katutuan at biye, kayarianing grasya at kabanalan, kayarianing katuliran lugod ampon kapayapan. Ulinita kang bering sablang koro ring anghel, karin banwa, daralit mi ing kekang ligaya, layon makyabe kami, kingalang tunang dang pamamaya kapurian keka, kabang aming masayang kakanta. Tunay kapim banaloig pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi. Pabanalan mo sana reting ayin kingaslag ding espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan ampon daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang loob king pamailasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat siya keko. Piraso ne at binyene karing kayang disipulo nga na kwananyeti, ikayungan at mangan kayo kaniti. Uling iti ang kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Ginoo ko at Diyos ko, Makanyan po naman kay bating apunan king waning kalis, pasibayo, pepasalamatan akat pinuri, at binyeneng kalis karing kayang disipulo nga na, kwananyeti, ikayungan, at minum kayo kaniti.
Uling iti ang kalis ning kanakong daya, iing daya ning bayo at alang anggang tipan, ami bubu para ke kayo at para karing sablang tao. Banketa mi patawaran la ring kasalanan, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Daya ng Kristo, ikabus mo kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Iniangeni gaganakan mi yoig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraw niya keka, ining tinape ning biye, ading kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka. Ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banala espiritu. Ganakan meoig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganapya king lugod. Kambe ng Leo kalabing apat ing papami, i Florentino ing obispumi, ding sablang pari, ading sablang anak mong susuyo at magmasabal, king banal mong iglesia. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepaynawan at manenayang subling miye. Lalong-lalo na, ding ipanalangin mit gaganakan kay kabaniting bula ning Nobyembre, at ding ipanalangin mi kaniting misa. At ding sablang may ngayang nabiye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan, lalong-lalo na dening anak mong mitipon, ban pasalamat at pasawag keko, ding hanggang kapatid ming miyang pangkaniting misa, ading anak mong ipanalangin mi kaniting banal akapag masusyan. Gawan mo kayang karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kayabe ng Maria ing Birhen na induning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe ring Apostol at ding sablang santo, San Vicente Ferrera kay kang patulunan, tinupad king malmong kaburian, king kaya kabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu, kaguming banala espiritu, pupuryan dakat parangalan, manggaman king alang angga. Adwan tamong yan ikingig pa, ingyabe nakatamu, karing pagaryana, kabangatang manalangin.
Kabus mo kami, O Ginu, king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panawon mi. Ban king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kayong mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambeling maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu-Kristong kaya kaming talapangabus. O ginuming Jesucristo, asinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kanakong kapayapan, yang babiya ko kaya kayo. E mo sa babalik danding kaya kaming kasalanan, nunelawan mo, ing kasalpantayana na ning kaya kang iglesia. At pamayapan mempon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginu, parating mantabe kaya kayo. At keka antimurin. Ipakit tangin ni ing mikakametong tamo king kapayapan. Peace be with you. Kapayapan. Nyoing kordero ng Diyos, nyoing milalako, king kasalanan ng iyatu. Mapalad na rin mayaos magisulu, king apuna ng kordero.
Manalangin tamo. Talakad tamo po. O Ginoo, pigkalubmeke kami Kristo, ing ari ning sablang lelangan, bilang pamangan para king bielang angga. Sa upan mo kayang mibiyebye, agpang king kayang ebanghelyo, at idala mo kami king tula, ning kayang kayarian, nung nuya mabibiyat mag-ari, ngenit manggaman king alang angga. Amen. Lukluko pong pasibayo para karing kay katamo pong kapabaluan. Dakal pong salamat karetang binyeyo king kay katamong second collection para king National Bible Collections at king Red Wednesday. King mabilog pong parokya, may kalikum tamong 24,142 pesos at merimit na lapu king Chancery. Dakal pong salamat. At pasibayo po kung biranda kayo, king kay katamong Paris Lenten Recollection, ang maganap ng daratang Sabado, November 29, alas 9 na po ning abak, hanggang alas 12 ning Tungaldo, panimuna na pong Father John Lu Nukum, metong bayong pari, makayasign ng formator, king Mother of Good Counsel Seminary. Maganap po yung may sabing Advent Recollection, keti king pisamban ning parokya. At nempong December 8, Aldo Lunis, kapiesta na ning Immaculate Conception, at intamo pong misa, itang alas 6 na po ning Bengi. Alas 6 na po ning Bengi, yung kakatamong misa para king Immaculada Conception ng December 8, Aldo Lunis. Kaniti mo namang misa, maganap ing kapasalamatan para karing ginanap anting damas de caridad, ang pong kabalyeros de Cristo, ang pong ding kakatamong ihos, king milabasan na pamandalo ng krusada, king kakatamong pong parokya. Katataulian po, at intamo pong apat seminarista, amiordina ng ting diakono ng December 3, Aldo Miyerkules, alas 9 na po ning abak, king main chapel, ning Mother of Good Counsel Seminary. Ila po ding makatuki, Harold Coronel de Guzman, Alan Paul Yanco Mariano, Kevin Adriano Simbulan, ang po ni John Paul Tolentino Toting. Nung kakilalayo po, at ating kayong balong sumbagal, king karelang pangaordin, anting diakono, agad yung pong ipabalo, kanako o kaya king opisina ng Arsobispo, king Chancery, karin king San Jose. Dakal pong dakal salamat. Talakad ko po ngeni, at king katahimikan, ganakan talat ipanalangin, ding kaluguran tamong mayango na biye. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Igpami, At syuka banwa, misambaning lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. May pamintuaning lub mo kaya tisuli panti banwa. Ing kakanan mi king aldoldo. Ibiye mo kaya kami king aldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kaming sala mi kaya ka. Anti mo yung pamatawad mi karimi kasala kaya kami. Mangaya mo kay Pai Saul king tukso. Noon ikabos mo kami kisablang marok. Amen. o mapamakalulong igpa, pakiramdaman mo sana rin kaya kaming panalangin at pamatulan mo kami. Kabang babayumi, ing kasalpantayanan mi, king kaya kang anak, abinangon mong iba't king kamatayan. Pasiknangan mo sana, ing kapanaligan, ming makapakirakela, ring sablaming kapatad, amayangon na biye, king kayang pamanyubling mebiye. Iliadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Dinan mo ang alangang kapainawan o Ginoo, Ingalanggang sala sunlag sa kiyo. mi painawan o sa naging kapayapan, Amen. ding kaladwaring sablang kapatad tamong minuna ng miglakbe, kahit ang tutuking biye, king kapamilataning pakaluluning Diyos, mi painawan o sana king kapayapan. Amen. Si Claude tamo po ngeni. O salutaris hostia, o egeli pandis hostium, bella premunt hostilia, darobor fair auxilium, unitrino che domino, sit semper
Mipuri at misamban Jesus, King Santissimo Sacramento ning altar. Mipuri at misamban kapilanman. Kaluguran kong kapatad, King makuyad a penandit ning katahimikan, adwan tamo kang Jesus, ing kakatamong ari, ing sana kalupa na, mabiyasa tamong painggulot, mga lingwan, karing kakatamong sarili, bahan kanita makibat, king masipitdang pamangailangan ding kaparatang tao. Bahan king kakatamong pamagmalasakit karela, mayakit ya, sunlag ya, ing lupa na, at panandamantayang mabiyeng mabiye, ing pamagari na, busal tamo. Ikanta tayo po ngayon Tantum Ergo. Tantum ergo sacramentum veneremur cernui et antiquum documentum novos et attritui restet fides supplementum sensum effectui genitore lauset jubilatio salus honor virtus doctus sidet beneditio prosidenti abut roque comparsi laudatio. Amen. Amen. Dirinan mo lang tinapeng iba't banwa, Apan ibataning sablang ligaya. manalangin tamo. Oig pa, pigkalubme ke gamiting banal na sakramento, ning pamaylas at kamatayan at pamanyubli ng mebye ning kekang anak. Kabasa ng pagmasusyan mila, ding malala misteryo, agim panana kapamilatanan niting sakramento, nabangnan mi, ing grasyang pagkalubda, iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing dibinong kapurian. Mipuri ang Diyos, Mipuring Diyos, mipuri ang kasanto-santusan ng lagyu, mipuring kasantusan-tusan ng lagyo,
Mipuri Hesu Kristo, Diyos ang pon taong tutu. Mipuri Yesu Kristo, Diyos sa pong taong tutu. Mipuri ang lagyo ng Jesus. Mipuri ang lagyo ng Jesus. Mipuri ang puso ng kakamal-kamalan. Mipuri ang puso ng kakamal-kamalan. Mipuri Jesus, King Santissimo Sacramento ng altar. Mipuri Jesus king Santissimo Sacramento ning altar. Mipuri ang Banal na Espiritu ing Paraklito. Mipuri ang Banal na Espiritu yung Paraklito. Mipuri ang emunanong degula na induning Diyos, i Mariang kasantusantusan. Mipuri ngem na degulo na induning Dios si Mariang kasantusantusan. Mipuri ing banal at emi musinga ng pangakagli. Mipuri ang banal at imimusinga ng pangakagli. Mipuri ang maligaya ng pangauli banwa, kaladwa at katawan. Mipuri ang maligaya ng pangawuli banwa, kaladwat katawan. Mipuri ang lagyo ng Maria, Virhen ampon indu. Mipuri ang lagyo ng Maria, Birhen ang ponindu. Mipuri San Jose ing kalinis-linisan ng esposo. Mipuri San Jose ang kalinis-linisan ng esposo. Mipuri ang Diyos, karingkayang anghel ampon banal. Mipuri ang Diyos, karingkay ang anghel ang pon banal. Sacrament most holy, O Sacrament divine, praise and all thanksgiving in every moment time, in every moment time. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, praise and all thanksgiving in every moment time, in every moment time. Aldo, Aldo kang Maria, gagalek et malsinta, lingyaing kekengindu, nalugot kekeng tutu, king dalise pamamuri, king reynang matas dili, San Biyang Birhenindu, malugot kekeng tutu. Abag mo sa siyantane ing banal na misa, ing misyon tamu magumpisana. Salamat, King Diyos.